Uy, va silbando y aplaudiendo. Charlie Tour ya pusieron aquí, ve. Uy, silbando y aplaudiendo, niña. No veas entonces. Ahí viene la taconuda, niña. ¿Qué pedo? Ey, maná, mira, ya van a poner la luz, ve. Esta cerámica nunca la has visto en tu casa. No. Y la casa está así, ve. Es otro nivel. ¿No han fijado que la casa se para atrás, pa? Para nada. Dame la lámpara vos, que no es juego. Es tu cumpleaños. Préstame la Ricky. Ricky. Vas a hacer el hoyo ahí. ¿Dónde? Y ya tira pedo. Ah, está miando, mira, gran hoyo que dejó ahí, pe. Ey, aquí, ¿cómo se llama, Víctor? ¿Por qué le dicen casa embrujada? Vos, Víctor, maje. Te va a picar el alacrán, mira, maje. Vaya, aquí está Charlie, tú. No, pero si no quieres. Allá anda la miona. Aquí andamos en la casa embrujada de la Costa del Sol.